Dolamara Cultural Complex along Duarbaguri Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Executive Meeting amai kang nipon. Lakhain ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along Duarbaguri Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Executive Meeting amai kang nipon. Bangso me along Duarbaguri Kisan Morcha Bharatiya Janata Party amai phu Joysing Phangcho pensi mai chari ponlo. Chunbang Samson Tokbi pensi Kechengsi Kisan Morcha Bharatiya Janata Party alam the than ponlo. Lapen Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Kong Chunbang Samson Tokbi pensi aluhi pachini pontulo. Lapen Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terangta Chetongdun pen Duarbaguri Kisan Morcha Bharatiya Janata Party Kepang Tangpon Japan RD Doklong pen Kedoan Arat pen Chingki Chethanpon. Lapen Duarbaguri Mondol Committee amai phu Chunbang pen Chenglok Ongdung Duarbaguri BJP along Manpeng Kedoa bang phu bang Pietum Chetongdun. Lapen inut pen jumisen alam the than ponlo. Lapen kedamtang MEC election ahud Duarbaguri constituency along inkora ke thom polling station sita BJP atumsi high at. Lasi non ke bang MP election ahud sita inkora ke thom polling station sita mesen pen pahai ponang poputa arsikjit RD doklong pen chingki chethan pon. Lapen Dolamara alom atowar sita prabjin pen sai ke padeng ponje phan CM MP MLA EM atum pen chingki chathan pon popusi Kisan Morcha amai phu Joysing Phangcho lapen Kisan Morcha Chunbang Samson Tokbe atum pen Duarbaguri arara phan mate Dolamara arara phan lamchak chipi ponlo. Lapen ke somjia chili doan sita Duarbaguri constituency arara phan un an thek an ra ponjita May phu Joysing Phangcho lapen Chunbang Samson Tokbia tumpen lamchak pipon. Tangte pherang kya tumatheng no nang ke pachini dun alam thele angton pen arjusina. Duarbaguri pen JS Teron Langni report Karbi Anglong News Channel. BJP party along ke militun BJP sarkar misen pena joini si litumakhan morcha kapre ka morcha sita militumakhan PFC KAC Jabangphu CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Lapen Deputy Speaker Assam Legislative Bokajan LA Dr. Numol Momin Aphan Lapen MEC Pobitra Rongpiatum Aphan Kesu Kachelangji Aphan Chuning Ripon. Borpung Sarthe Rongphar Arong Amekar Baliram Rongphar Kensara Kesu Kacholong Logajok Kesu Kachelangji Aphan KAC Team Karbi Anglong Keja Ke Thikidingatum Aphan Nangra Vek Thapusi Kerap Kelong Japhan Pura Chuning Ripon. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo choki hola police station angkang pi borpung sarthe rongphar arong amekar baliram rongphar sangpi Caroline Kramsa piachor kopai kelang no penajok phere meme cancer ke so chulong loklo lason si ke so kachelang ja phan bi wo phak chainong anta chejor etlo ke so kachelang ja phan non ke thangnat asonta chojor move detlo Humpurtian setame cepadoi etlo lasi kachelang ja phan pusitame matha ibidi jutkoklo puta keso dat baliram rong pharachor sangpi Caroline Kramsa pi pen chethanpon bangso keso kacholong lake cheklo jon thom anlo bonseta iki edat ka vedera jok kachelang ja phan bidi jakong horang putame avidetlo pusi chethanpon Nonamad Referral Hospital Dimapur Nagalena longsi cheponlo lasi ningkeme party dhorom chipu pe pin pen khe kaching hon kang jinso ke thenai KAC Japon bang Team Karbi Anglong Jalin bang phu akihai CM Dr. Tuliram Ronghang Aphansi achor sangpi Caroline Kramsa pi pen nangra vek thapusi ningaklong mekri bupro pen chuning rilo. Lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Momin Aphan MEC Pobitra Rongpiatum Aphan nangrap igvek thapusi kesodet abang phu Baliram Rongpharachor sangpi Caroline Kramsa pi pen ningaklong pen kerap kelong Japan pura mekri meklang pen chuning rilo. Lapen komatne ningkime penang cerap dunji jong sido lipute asaidu polsantaro account number SBI 32345 03022 IFSC code SBI N0001170 phone number 6002716390 ladak le kacerap dunjia bang phudo lipute nang berta tachok pusi nang pachinipon Dehuri pen Elijangpo Karbi Anglong News Channel. Keso deramen lake baliram rong phar rang ke borpung sar thikinim ro sinalang keso arang lak keso dan lo sinang li ke cholo masina tum Karbi Anglong kithe kiding EM sar CM sar MLA sar nam phan
Pinnya kirap kilong i phala tem ning hang ma. Pinnya MEC ko betro sara phan la pen CM sar dam phan Karbi Anglong autonomous som se ja ke the ding dong along pen pinnya kirap kilong i phala tem hin pen ning hang ma. West Karbi Anglong along riarlo Meghalaya achomang atum modhade arong nanglu choksi thengpi thengprang lapen hemrit chortekang lap. Jonghele Assam Sarkar pen ke klem pangtang ponsetame Meghalaya achomang atum lang plot si West Karbi Anglong along le nang kepet ahir patan thubom. Lapen Karbi Anglong along le prabjin pen ke theki dingatum chelangdam de pulote kivirlo. Lakha sirkep amreng constituency kaparlo modhade arong along anarlo erdang Meghalaya achomang atum nanglut choksi Karbi hemarit lapen thengpi thengprang chortekang lap. Bangso apora hut chomang atum pen kaning jetekang puke Meghalaya along lerlo kopia kamlo nang kedonang jike lapen dak pen cheterek serak noi kalite lapo anso sesi katengkheng japhan wang thulang pusi ning jetekang. Lesi labang solam ke dim prabjin pen ke Asia tumpen adimak long along an kahumri dam kenang sot pusi modhade araratum chuning ripon. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Ampen pot bang hau pon si chorti kang lo lata hem lo pen ke lapun ta hem dula ye lahai tam thade a erjala masam pen bang rong ar lu no nai lu Nijang Karbi Anglong Kopiliar lo Kheroni Higher Secondary School along Binong Wopo Alamarjan penajok ove kimietum kamang humemi alam theke klanga joine dera hembang pen Binong Wopo alam chethanchimom. Bang soame dera hembang pen patir piponsi dera hembang aro along mepu Sri Long Sing dera Nijang Karbi Anglong KLA Kongchun bang Sri Ram Singh Kathar Lamet po Sri Sikari Tiso Nijang Karbi Anglong KLA Advisor Sri Ram Singh Phangcholapen Nokbare dera habe Sri Rup Singh dera tumpen mealong chetong dunsi RD chipidun. Lambarim lunbarim temobarim kirim ka birtiamen pen ka bonda alamarjan along kechok che thedung ke klang. Fisar phusar atumaphan alam koisi lam kapahancha jongjung kamatha alam pen lamarjan kapeman ponajok ove kimiatum kamang hu the tanji lapen ahok pet atemo keplang alam lar phaksi aning ke hangpen kapinchong ke chokchi. Laki nitum kat news lapen Karbi Anglong News Channel pen le kaningje kali. Bang solam kaningje mate kapeklang lake. Binong Wopo amahang thekvek arong non puta Binong Wopo asim sap thir klong ahawara ratatum dolang. Tangte bangso Binong Wopo alamarjan kupilo ke chokche konat lo ke chokche lang ikha. Ahok Binong Wopo alamarjan ke chokche pu kapeklang ponateng pulote. Lapuson Binong Wopo ke timung dera lapen ame alina tumsi ing tipu. Sita alamarjan alongki Binong Wopo aphan ing tipin chongdet lake parlin phak hangjanglo jongsi ahok pet ke Binong Wopo timung dera vek lipute ove kimiatum ke joy ke ji kalisi kamang husi dothuji lasi kupilo Binong Wopo amhang ke thek ahawara ratmate Nijang Karbi Anglong dera arlok artu bonglong lapen langhut araratum kaningje arjuitha. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Kini ada Kheroni high school akeng nolong dera hambang mata dera hambang kecetong doang kiting lapen ahin pen kiwang pen ke kitok kelang mata पुणे हलता करबी तुमसे एकले मकाम पॉन मने केरल ते के चिंगा से केसो हमार हला दाकेले बांगो चलो ने ना बिनों ओपो कुर बिनों बोलते ला निगतर लिप दुगो वेचिंग वाई पेन के लोंग बोलते आथा न मांदो एर बांगे हेम सीरी दिसी बसन ल करली है पोजो पुनन तेरे मिसा पचिकी मो पुनन देरा तुम लोंग से दो ओसिला बांगे देरा के तिनी लर लगे जॉक तो लगे खम के उनके Binong Wopo ke daerah lo. Setelah film lo kelang bangke. Kalau tunggu mana longkam tamde tuh selah dor sini pernah kente. Lah ya lah longkam po. Pulang telah bangso film pe munong fi awi tum han kasik sak nang lipilot sedam long. Lah kasih sak dokok je pu farman se kasih sak se pina lambang ini tum klaim dah terpang nang polam lokem. Kasih sak apa beda je farman se or ilmu tu deh. Kecok cek pleng pleng hadak tak doji dak tak doji. Setakat dulu wecing ada packing.